Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bika asbahna wa bika wabika wa bika nahya wa bika namus walika nusyur. Asyadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyadu anna muhammadan abaduhu wa rasuluh. Allahumma pasalli wa salim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabihi ajma'in. Yang kita hormati Bapak Pengurus Masjid Raya Andaleh, Bapak-Bapak, Ibu-Ibu, Jamaah Subuh yang berbahagia, puji syukur kita sampaikan kehadiran ilahi Robi atas kodrat, iradat, bersa keizinannya. Kita sudah selesai melaksanakan sholat subuh, kita lakukan secara berjamaah. Salawat beri salam kita kirimkan kepada junjungan kita Nabi kita Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan agama yang dibawanya sampai saat sekarang kita masih tetap merasakan ketenangan, ketentraman dan kebahagiaan. Ibu-ibu dan sekalian tugas kita manusia ini ada dua. Yang pertama dalam surah Al-Baqarah ayat 30 Wa isqala rabbuka lil malaikati inni ja'ilum fil ardi khalifah. Ketika Allah bicara kepada malaikat, saya jadikan manusia itu sebagai penguasa di bumi. Tugas yang kedua dalam surah Az-Zariyat 56. Wa ma khalaqtul jin wal is illa liya'budun. Tidak aku ciptakan jin dan manusia malahan untuk beribadah kepadaku. Dua ayat itu ibu-ibu sekalian kita diberi tuntunan oleh Allah Dikirimnya Nabi. Nabi itu banyaknya ibu sekalian sebanyak 124 ribu. Rasul sebanyak 315 orang. Yang wajib kita ketahui hanya 25. Apa pak ibu sekalian? Nabi Adam yang pertama diberi pedoman hidup yang kita kenal dengan suhuf Suhu itu jamak dari saipan lembaran-lembaran yang bisa dibaca. Kemudian suhu itu dibikin sebanyak 100 buah. Kemudian sampai kepada Nabi Musa diberikan taurat abad ke-12 sebelum Masehi. Kemudian masyarakat berkembang juga diberikan zabur kepada Nabi Daud abad ke-10 sebelum Masehi. Masyarakat berkembang juga diberikan injil kepada Nabi Isa abad pertama Masehi. Kalau Nabi Musa dan Zabur sebelum Masehi injil setelah uh, Masehi, kemudian kepada Nabi Muhammad SAW diberikan Al-Quran 662 Masehi. Ibu-ibu sekalian, kalau kita lihat rasul yang 25 tadi, yang sering kita baca hanya dua yang kita baca dalam sholat waktu selawat Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama salai ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim dua itu Nabi Muhammad dan Nabi Ibrahim kedua-duanya itu ibu sekalian kenapa begitu memang bapak sekalian itu kemuliaan yang diberikan kepada Nabi kita Nabi Muhammad dan kemudian juga Nabi Ibrahim salam kepada Nabi Muhammad itu ibu sekalian tidak itu saja ayat yang dikatakan yang dibaca khatib setiap Jumat inna Allah wa malaika tahu yusallu na'alan nabi ya ayuhaladzina amanu sallu alaihi wa taslima Allah dan malaikat berselawat kepada nabi nah, kan nak tonton apa Allah dan malaikat berselawat kepada nabi nah, dan kemudian bapak dan ibu sekalian Kalau kita lihat, begitu keistimewaan Nabi Muhammad SAW. Sehingga ibu-ibu dalam satu riwayat dikatakan oleh malaikat, Wahai Nabi Muhammad, kalau umatmu berselawat kepadamu minimal 10 kali sehari, kata Jibril, saya akan menuntun umat itu menyeberangi titian serotol mustaqim seperti kilat sampai ke surga itu Jibril itu sekalian. Dan kemudian Nabi uh, malaikat Jibril yang pertama kemudian uh, Israfil ke, uh, uh, Mikail dulu. Mikail kalau umatmu Muhammad berselawat kepadamu minimal 10 kali dalam sehari saya akan membawanya minum ke telagamu yang bernama Al-Kausar. Al-Kausar itu kan satu telaga di di surga. Itulah kan? Dalam satu riwayat, tidak begitu, saya akan menyiramnya dengan air yang bersih, yang jernih, waktu panasnya, waktu di padang masar. Nah, nah, dan kemudian, Bapak-Ibu sekalian, Israfil, wahai Muhammad, kalau umatmu bersalawat minimal 10 kali dalam sehari, saya sujud kepada Allah tidak mengangkat kepala saya sebelum tobatnya diterima. Dan kemudian malaikat Israel wahai Muhammad kalau umatmu membaca selawat minimal 10 kali dalam sehari saya akan mencabut rohnya seperti menghela rambut dalam tepung dan seperti mengambil roh para nabi. Ibu-ibu nah, sekalian, padahal Nabi sudah mengatakan semudah-mudahnya mati itu seperti kambing hidup di kuliti. tapi ada pengecuali tempatnya. kalau kita banyak selawat. Jadi ibu sekalian itu keistimewaan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bapak ibu sekalian, setelah kita lihat ayat Al Quran itu yang pertama berisi akidah keimanan. Maka selama Nabi di kota Mekah, mendudukkan masalah keimanan dan masalah ilmu pengetahuan. Makanya ayat yang lima ayat pertama itu surah alaq ikra' bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min ala ikra' wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Jadi Bapak Ibu sekalian, ikra' bacalah. Nah, pada mulanya waktu ayat ini turun Nabi menjawab ma ana biqari'in saya tidak mampu membaca tapi dipeluk uh, dipeluk juga oleh malaikat, akhirnya Nabi mampu membaca nah, kenapa begitu Ibu sekalian, hikmahnya karena memang ada orang yang mengira bahwa ayat itu hanya bahasa Arab biasa, tidak nah, itulah Ibu sekalian, makanya Nabi Muhammad tidak bisa membaca kecuali derangkul terus, derangkul terus baru dia bisa membaca nah, itu Ibu sekalian uh, yang pertama Kemudian yang kedua, berisikan hukum-hukum. Nah, makanya Ibu Ibu sekalian menurut uh, Muhammad Shaltut, kandung al-Quran itu yang pertama masalah akidah, keimanan, dan yang, yang kedua, masalah hukum-hukum. Dan yang ketiga, akhlak. Nah, itulah bapak sekalian. Kemudian bapak sekalian, masalah akidah. Atau yang kita keimanan. Sebab ada dulu Ibu-Ibu sekalian, kita lihat perkembangan uh, keyakinan kepada Tuhan itu ada yang berbentuk animisme. Animisme itu percaya kepada roh-roh gaib, roh-roh kentayangan. Makanya ibu sekalian di kampung-kampung masih ada tradisi namanya membayar kaul. Nasi kunyi, kemudian singgang ayam, diantan sore ke kuburan. Nah, Bapak-Ibu sekalian kebetulan di Caliak pagi lah habis dimakan oleh roh Padahal ada preman merempik orang malamnya biarlah nasi itu. Kan betul kan? Nah, itu Bapak sekalian yang kita sebut animisme Bapak sekalian. Dan yang kedua Bapak sekalian adalah dinamisme. Percaya kepada benda-benda keramat. Keris, kemudian piring yang bergambar naga, kemudian batu akik. Kan begitu Bapak sekalian. Nah, sebenarnya Bapak sekalian batu akik itu ceritanya waktu saya ke Tanah Suci, tanyakan kepada anak maktab di dalam Al-Qur'an itu kan dikatakan yatufu baitul atik nah, baitul atik nah, jadi baitul atik itu ianya dimakan rayap hilanglah tinggal batu nah, atik itu dimakan rayap lo nah, nak akik kau cari batu akik ya. nah, itu kan jadi di situ asal kata lihat jadi baitul atik ia dimakan rayap nah, kemudian ta dimakan rayap Ah, jadi batu akik. Makanya ibu-ibu sekalian pernah waktu ambo uh, ke Mekah tahun selalimu, menjadi kita kloter rami-rami orang awak apa sekalian pak tua di situ batu akik rancak. Jadi bertanya, aina asluha dari mana batu kasanya? Ya sabuin orang Mekah ke min Kalimantan Korobia dari Kalimantan Barat pak rami-rami orang membeli itu ibu-ibu bapak sekalian. Ah, itulah dulu ada itu. Pernah Bapak Ibu sekalian, Pak Prof. Uh, dari, dari, pernah Bapak Ibu sekalian uh, bazar batu akik Pak. Tahun berapa? Sepuluh tahun lalu berapa? Di Korea itu Pak. Ini menjadi pangdam Pak. Wah, oh, adonan 10 juta, uh, adonan 5 juta baliknya, adonan dari Sungai Dare, adonan dari Suliki. Ah, kan begitu? Oh, banyak orang beliau kan? Ada di janjang sampai itu bos kalian batu waktu itu ah, dimasukkan ke iya kemudian dia ah, amerahnya kan itu kan ah, jadi jadi bos kalian itu ada orang yang percaya di situ bapak kalian sekalian, di kita tidak uh, menapikan seperti dikatakan kuli saya memais setiap sesuatu itu mempunyai keistimewaan tapi yang menyembuhkan yang memberi rezeki yang apa itu bukan batu itu tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah yang pertama dinamisme, dan kemudian Mas sekalian yang disebut dengan politisme menyembah matahari, menyembah bulan, itulah, dan kemudian barulah yang kita kenal dengan monoteisme menyembah Allah. Subhanahu wa taala. Siapa yang memulai itu sekalian? Yaitu Nabi Ibrahim. Nah, Terus sekalian, Nabi Ibrahim alaihi Makanya keistimewaan Nabi Ibrahim di situ Bapak dan Ibu sekalian. Nah, jadi Bapak dan Ibu sekalian, nah, itu yang pertama. Kemudian makalah hukum-hukum. Masalah hukum itu sekalian di dalam kajian syariah namanya makosidus syariah. Tujuan dari hukum Islam itu apa? Yaitu kemaslahatan manusia di dunia dan di akhirat, tapi ada berapa hal yang harus dilalui? Yang pertama, Ibzuddin. Bagaimana umat manusia ini yakin kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakin kepada Nabi Muhammad. Ibzuddin memelihara agama. Itu sekalian. Jadi, itu tugas kita manusia nah, sebagai khalifah tadi. Nah, itu eh, bagaimana umat ini memang... menyembah Allah Subhanahu wa taala. Itu Bapak dan Ibu sekalian hifzuddin dan kemudian hifzun nafas memelihara jiwa. Makanya Ibu-ibu sekalian, mana yang didahulukan memelihara jiwa dengan memelihara agama? Awak sedang salat di tapi bandar bakali kira betul lah ya. Kebetulan ada ke anak ketek tercebur ke dalam. suatu keharusan di di salat ditolong anak ketek tadi itu namanya hifzun nafas memelihara jiwa didahulukan dari memelihara agama itu loh sekalian dan kemudian Bapak sekalian waktu covid dulu, a nafas ini makanya Ibu sekalian aa, ada sholat Jumat bisa diganti dengan sholat zuhur aa, dan kemudian saf aa, di jalanan padahal itu diharuskan di itu adalah ruksah. Nah, itulah Bapak dan Ibu sekalian. Nah, ini yang kita sebutkan hibzun nafas pemelihara jiwa. Nah, muka maka untuk itu dikatakan oleh Allah maka nali mukminin ayak atulah mukminan ilah kotaah. mungkin seorang mukmin membunuh mukmin kecuali tersalah. Bah bentuk tersalah awak pay berburu babi. Kebetulan batang kayu juga goyang-goyang jadi tembak kita gitu, sang sangko babi kiro kawan, itu namanya tersalah itu sekalian nah, makanya kalau seseorang membunuh manusia tanpa hak sama dengan membunuh orang sealam jagad raya kalau seseorang memelihara manusia satu orang sama dengan memelihara manusia sealam jagad raya nah, karena itu hak Allah subhanahu wa ta'ala Bapak dan sekalian, itu dia. Dan yang berikut adalah hibzul akli memelihara akal. Akal ini dipelihara maka diharamkan minum-minum keras. Apakah bentuknya narkoba? Apakah bentuknya uh, ganja dan lain sebagainya? Diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bapak Ibu sekalian sekarang anak-anak muda kita yang narkoba itu cukup banyak, Ibu sekalian. Cukup banyak yang narkoba itu. Dan malah yang dipenjara LPM di Muaroh itu saya lihat banyak yang pecandu narkoba Bapak dan Ibu sekalian. Nah, itulah makanya Allah pada mulanya mengatakan kepada manusia Ya ayuhal lazihinaunu kalau umat itu bertanya tentang Ahmad katakan khamar itu ada sedikit manfaat tapi mudaratnya lebih besar. Masih ada juga yang minum datang ayat yang kedua. Ya ayyuhallazina amanu la taqrabus shalah wa antum sukara. Hai orang-orang yang beriman, tak boleh kamu salat dalam keadaan mabuk. Ah cuma ibu sekalian orang-orang sama lagi ah, preman waktu itu jam selesai sebuah minumnya, mereka jam dua boleh ada solat. Lepas ah maka datang ayat yang ketiga. Innamal hamru wal maisir Rijisun min amali setan. Bosongnya tua judi itu uh, sesuatu pekerjaan setan. Pajatan ibu jauhi kata Allah Subhanahu Wa Taala. Itu aba-aba bapak sekalian melarang hamar. Nah, cuma ibu-ibu bapak sekalian ada orang bertanya bapak sekalian. Pak Ustaz, ada kata-kata narkoba dalam Al-Quran. Kata narkoba dalam Al-Quran, ada ya Tapi yang ada khamar. Sebab yang hamar itu maha akla. Apa-apa yang merusak akal seseorang itu adalah sama dengan hamar. Jadi nakoba itu merusak itulah bapak dan ibu sekalian sama dengan hamar. Dan kemudian bapak sekalian itu adalah hibzul mal memelihara harta kekayaan. Jadi memelihara harta kekayaan diharamkan pencurian. Apa tahu ya dari Maka potong tangannya kalau orang mencuri. Bapak-Ibu sekalian ini, makanya memelihara harta itu. Di, uh, dalam hukum Islam, sangat perlu Bapak-Ibu sekalian, harta itu dijaga dengan sebaik-baiknya. Dan kemudian, hibzun nasal memelihara keturunan. Nah, memelihara keturunan, dianjurkan pernikahan, pernikahan dan diharamkan perzinaan. Itu bapak sekalian yang disebutkan tadi, hibzun did, hibzun nafas, hibzul akli, hizumal, hizumal, lima hal dalam ketentuan hukum Islam itu Bapak, -bapak Ibu sekalian. lihat. Nah, kalau kita lihat Bapak sekalian, yang lima tadi itu namanya termasuk kelompok ad-daruriyat, kelompok yang tidak bisa, tidak harus kita pelihara. Dan kemudian ada lagi kelompok hajiat, ada kelompok tasiniat. Tapi yang lima tadi memelihara agama, memelihara jiwa, memelihara akal, memelihara harta keturunan itu adalah termasuk ad-daruriyat. Nah, itulah pembahasan sangat. Nah, kemudian Bapak dan Ibu sekalian, nah, dari hukum-hukum uh, tadi, ayat-ayat tentang hukum itu Ibu sekalian jumlahnya tidak begitu banyak dibandingkan dengan ayat-ayat keimanan dalam Al-Qur'an. Ayat Al-Qur'an 6666666 ada 6236 bahwa terjadi perbedaan pendapat karena cara metongnya yang berbeda. Nah, bahwa cara metongnya yang berbeda, contoh sekalian, mana bismillahirrahmanirrahim. Ada orang bertanya, berajumlah bismillah dalam Al-Quran. Adonan mengecehan syaratui tiga balai. Bahwa itu, karena suri banyaknya, syaratui empat balai. Suri atau bah, ba, pakai bismillah. Adonan mengecehan syaratui empat balai. Bagaimana syaratui empat balai? Karena di awal surat taubat tidak tapi ada dalam surat nama surat si Sulaiman kepada Bulqis innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim oh iya. jadi tetap juga secara tu yang baik terjadi saja bos perbedaan pendapat itu di situ bisa lihat. perbedaan pendapat tidak masalah tapi asal kita tahu di mana letak perbedaan pendapat itu ibu-ibu dan bapak sekalian inilah jadi kalau kita lihat Bapak-Ibu sekalian Nabi Sulaiman ini dia menguasai uh, udara, menguasai darat, dan menguasai laut. Nah, kalau kita di Indonesia itulah tiga angkatan Bapak Ibu sekalian. Nah, tapi Ibu sekalian Nabi Sulaiman sebelum itu diberi opsi oleh Allah. Wahai Nabi Sulaiman mau menjadi orang agnia, kaya raya, konglomerat, atau menjadi orang ilmuwan. Nyopi lihat Nabi Sulaiman menjadi orang ilmuwan. Maka dia menguasai bukan saja bahasa manusia, bahasa binatang, bahasa semut dikuasai. Pada satu kali Nabi Sulaiman pergi persiar, nampak eh semut, eh kawan-kawan, udah keluar, masuk ke, ke lubang, awak injak Sulaiman. Atau ah, ada dengar Sulaiman, ya ayuhan namlu, hai semut, tidak kamu injak bagai doh. Eh kecil, eh tahu Sulaiman, itu bahasa awak ya. Itu ah, sekalian. Ah, itu bapak. Ah, tapi dengan ke dengan uh, ilmunya itu dia menguasai darat, udara dan laut, itulah buat sekalian jadi Bapak dan Ibu kalau Bapak dan Ibu masih ingat cerita uh, Nabi Sulaiman mengirim surat ke Bulkis, waktu Nabi Sulaiman dengan tentaranya apel pagi, ya, apel pagi itu kan apel pagi, kalau bentuk wakil kan hari Senin, apel pagi adikan tua uh, kemudian waktu melapor itu manusia 100 lengkap hadir. Kemudian malaikat 100 lengkap hadir. Ada kemudian binatang gajah 100 tiga harimau ah, Tiba-tiba di burung rohut kami seratus. satu ekor tidak diketahui bahwa ibin. Kata Sulaiman sebagai pembina upacara, kalau tidak ada alasan meninggalkan apel ini, saya sembelih. Apel selesai, datanglah burung Uhud dari negeri Sabah. Sampai ke tempat Sulaiman, maaf wahai Nabi Sulaiman, tanpa pamit saya pergi ke negeri Sabah. Tapi negeri Sabah itu diperintai oleh seorang wanita. Boleh dibaca Balkis, boleh dibaca Bulkis. Istananya tidak tanggung-tanggung indah, tetapi dia menyembah berhala. Baru Nabi Sulaiman, tadi marahnya tidak tertanggung, turun. Kalau bentuk listrik, potasi dari 220 menjadi 120. Nah, kalau begitu, mau bawa, surat yang kasih bulkis. Nah, dia surat, min Sulaiman wa Saya aja Anda menyembah Tuhan, tinggal kalau menyembah berhala. Wahai burung hurhut, Anda membawa surat ini tanpa diketahui oleh si bulkis siapa yang membawa surat. Hanya nah, taruh dek burung burung hut-hut ke sekalian kalau dia awak namanya burung tagok-tagok apa. Ah, jadi merah di kapal lojo di Karambia lala apa ah, lala puak ha nya ke situ. Ah, dan kemudian sampai kepada negeri Sabah kebetulan si Balkis sedang ah, memimpin sidang kabinet terbatas untuk kini. Ah, menanya burung hut kata eh kira-kira ada yang ah, lah berlubang, ah jatuh kalah surat tadi. Ah, lah mau surat, lah surat kau. Ah dia, dia lah, saudara-saudara semuanya, baik jin, binatang semuanya, mereka, ini surat dari Sulaiman. Mengajak kita meninggalkan menyebab berhala, menyembah Tuhan. Oh, enggak bisa, enggak bisa. Kita tetap menyebab berhala. Itulah, akhirnya bapak dan ibu sekalian, salah seorang mengusulkan, kita beri Si Sulaiman ini suatu hadiah. Apa hadiahnya emas, emas batang sebanyak 20 kilo. Besok kita hantarkan. Setelah selesai itu burung-buruhut uh, mengintip pantas pergi. Wahai Nabi Sulaiman, surat sudah diterima oleh Bulkis dia tetap menyebab berhala, tetap tidak mau meninggalkan apa yang dilakukan oleh moyangnya. Cuma Nabi Sulaiman akan diberikan emas besok uh, tentara apanya rombongannya akan sampai ke sini. Kata Nabi Sulaiman, silakan Bapak dan Ibu sekalian, kita sekarang uh, ka, kata burung hunhut istana Bulkis itu tidak tanggung-tanggung bagus. Siapa Nabi bisa mangke istana Bulkis ke kamari? Kecek jin agi waktu kami sama malam. Kecek gajah agi kami waktu sari. Tapi salah seorang manusia mengatakan insya Allah. Nah, kata-kata insya Allah itu disebut sekalian. Kalau Allah mengizinkan, sekejap mata istana itu kan sampai ke sini. Jadi si Bulkis turun dari istananya dan kemudian udah berjalan, bapak sekalian, istana aja diangkat. Sampai di tempat Sulaiman, kata Sulaiman, ini direhab supaya nanti si Bulkis tidak tahu bahwa ini istananya direhab lah, nah, sehingga direhab berat. Nah, itu kan sedang merehab itu misalnya karena oh, mesin eh, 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 mesin panggil kalau segala macam, mana ada oleh ababila, gajala, apa segala macam. Oh datang gosip. Ah gosip, karena sul, si Sulaiman kan waktu itu masih bujangan. Si Bulkis masih gadis. Ah gosip datang, Nabi ah, si Bulkis kok panjang kaki, panjang bulu kakinya satu meter. Sampailah kata lingkungan Sulaiman. Eh? yo satu meter panjang lah. Ah kata si Sulaiman, sekarang istana ini kita kasih marmer. Sakilo Barat Utara Selatan. Dari mana datang si Silakan, apa-apa. Ibu sekalian, lah tiba rombongan si dan kemudian Sulaiman juga sudah membentuk panitia penyambutan itu. Si mangkek mangke kainnya roknya. Kata Sulaiman, Lai salma, Lai salma, Lai salma. itu nak iya to doh salah. Tapi akhirnya ibu sekalian sampai lah uh, ke hadapan Sulaiman. Kalau sampai ter, ibu sekalian tentu nampak dari jauh. kok ndak do, doh. Jadi gosip ke di dulu mulai itu sekalian. Tapi Nabi Sulaiman tidak menolak dan tidak menerima dibuktikan. Jadi Bapak yang menjadi pejabat gosip datang tapi jangan langsung diterima, jangan ditolak, dibuktikan iya atau tidak. Ibu-ibu sekalian kami kami no segala macam wabillahi taufiq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على